Abakunzi ba HN Extra Media, nagira nsubire ndabaramutse, nifuza ko muri uno mwanya tworabira hamwe ikiganiro co kuvuga ibijanye n'ivyo wokora kugira uje hanze, eka n'ivyo wokwirinda, cane cane ubusuma buba mu vyo kuja hanze, ivyo abantu bababesha. Nagira nsubire nyene ndabaramutse, nongere ndabasaba abadukurikirana bataragira subscribe babikore, bagire j'aime, partage, bagire n'ama commentaires, batubwire ibi vyo twobaronderera, boza bara ivyo twobabwira, tukagira tugahiga ama information yavyo, ivyo tuzoba dushoboye tuzoshobora kubibabwira. Nongere mbanze isubire ndababwire, jewe sifasha abantu kuja hanze. Jewe nta muntu mfasha, nta n'uwo nomurangira ngo genda kwa naka ngo abigukorere. Ahanini ibintu vyo kuja hanze, uciye muri ugiye muri Google urashobora kuvyikorera, ugahiga ama information yose, ukavyikorera. Nta muntu rero yohava abwira uwundi muntu ngo guca ku bandi bantu. Eka turaja kuhera igice ca mbere, turaja kurabira hamwe n'ingene ubusuma burimwo. Ndabizi ko abantu biba abantu baja hanze benshi, ni ikiganiro bacumviriza bazoshavura cane. Hama ikiganiro kigira kabiri, ndababwira ivyo wokora mu gihe wumva ushaka kuja hanze, ivyo wokora kugira ngo ugire amahirwe menshi cyane. Si ukuvuga ko uca ugenda 100%, ni ukugira ugire amahirwe, kandi bivanye n'abo tuba tumaze kuganira bamaze kubikora bigatanga umusaruro. Reka mu gice ca mbere turabire hamwe ibijanye n'ubusuma buri bukorwa n'abantu abakubwira ngo bagira bakujane hanze, aho biri novuga ko biri ku rugero ruteye ubwoba, kandi aho bitereye ubwoba nuko umuntu akubesha, akubwira ivyo kuja hanze, kenshi usanga ari umuntu akwegereye w'inshuti, umuntu akuzi, aba akuzi neza. Uwo muntu niwe agusigurira, niwe akubwira ati naronse, numvise ahantu ngene woja hanze. Nico gituma rero ari ibintu bigoye cane. Rero uti none womenya gute yuko ugira wibwe kugira ngo uje hanze? Icya mbere, umva, ndabakibabwiye, umva, haza umuntu muzinanye, kandi uwo muntu muzinanye biba bigoye kumenya. Arakwemeza neza ati ibintu jewe ndabizi, nivyo, ndazi umuntu yagiye araha n'aha n'aha, akabikumvisha neza, kandi ukabona ko ari umuntu w'inshuti, umuntu muzinanye w'umugenzi, uvuga uti "Uwo ntiyompemukira." Ati kame umuntu w'inshuti ni umu tantine aje kubimbwira, uyu uye nawe ntaco nta kibi yonkorera. Ubwa gatatu, bazokubwira bati bibana ngo ni umuntu w'umupasitori ngo abikora, ngo w'umutama basha, ngo ni umuntu akijijwe cane. Bakubwire amateka y'uwo muntu. Ivyo bintu rero, niwumva abantu baza kukubwira ivyo bintu, abandi bazokubwira asha ngo duca dusinya, ngo dusinye, ngo tuje kenshi hari igihe badashiramo kwa noteri, ngo turandika dusinye, ngo nca ndaguha konti ngo muhere uyashireko. Ngo ikindi kintu uzumva bazoca bakubwira ngo urumva ngo duheje kubigira, ngo we ngo uzoja ngo muri Kenya, ngo niwe uzoja kugirira visa, ngo iki. Urumva bakagusigurira ibintu vyinshi vyinshi cyane. Reka duhere kuri ca kindi ca mbere. Umva, harakoreshwa abantu muba muzinanye. Abantu muzinanye kenshi hari igihe nabo baba babeshwe, ba bandi b'inshuti hari igihe baba bababeshe. Uwo muntu w'inshuti nawe akaba akuzi, avuga ati umurya muntu ndazi arakeneye kuja hanze, reka ndamufashe. Akabikubwira nk'inshuti nyene ishaka kugufasha, ishaka ko wogira ico ushikako. Hakaba uwundi mugwi wa kabiri, wa muntu aza kubikubwira nawe aba akeneye nko kukwiba. Murabona ubukene, hari ubukene bwinshi. Mugere hari ubukene bwinshi, n'inshuti irakwiba, wa mugenzi aba akeneye kukwiba. Donc umuntu ubu gukura kw'amahera ku muntu. Ni à tous les moyens possibles bakwibe. Nivyo twari turavugana, arambwira ngo ubuye ngo uteka umutwe uca amahera, ngo uteka umutwe urondera amahera, haba hariho abandi ariko barateka umutwe wingene bazoyakurya. No kwisi rero imeze, ni ukuvuga ya nshuti yashatse kugufasha, yabikubwiye, wowe ubona nyene ko ari ukugufasha. Kandi nyene wumva umuntu aje kugufasha, twohimiriza nyene wanashaka n'abantu kuza barafashanya. Ntavyo ikiganiro ntikihari kugira ngo tubwire abantu ntuzosubire gufasha abantu, oya. Ni ukuri, mu gufasha mube mwafashije, ni uko gusa kenshi haca habamwo ivyo bintu nyene, ugasanga habayemwo ubwo busuma bw'iki. Urumva umuco wa mbere ni ugufasha, umuco wa kabiri naho ni uw'umuntu akwiba, aba ashaka kukwiba. Kandi nyene ivyo vy'ubucuti, sinzi umuntu twariko turavugana ngo urumva ngo ivyo ni ivy'ubucuti déjà ubu biriko bitera bitituka mu Burundi. Usanga nyene ivy'ubucuti bisa ahantu bigarukira. Mugabo je sindabishira mu mugwi uko biriko biratituka, ni peut-être ni ubukene buba bugenda buba mu bantu. Ugasanga kera umva abantu bararamukanya, ugasanga ubu donc kuramutsa nyene ugasanga ni ibintu bitagize nyene, bitoba vyoroshe bivanye n'ama déplacements niki. Hama ba bandi bigira abapasitori rero nabo mu kwiba nibo rero ba mbere, abantu ba mbere bazoba ari abapasitori. Bakubwira ko ari abapasitori kandi mwarapfunditse rendez-vous yo kubonana, muhura ebana yambaye za mpuzu z'abapasitori, mugahura nyene bambaye neza. Ndibuka igihe kimwe umuntu umwe arampamagaye ngo hari umuntu ngo yambwiye ngo tuje ku ngo ashaka ngo kundangira ivyo kuja hanze, ngo muri Swede, ngo rero ngo tujane, ngo hafi ufasha ngo dusinye amasezerano. Ndabwira nti: Wa mugabo, ivyo bintu je ndabona umengo ugira wibwe." Ngo yaha, ngo n'umupasitori. Turagenda, turashika, kandi ivyo nyene wa mugabo usanga yambaye akantu k'abapasitori. Mugabo ikitoko tangaza, baca twakirira ahantu mu kabare, batwakiriye mu kabare, baca baratubazamo umwe wese ivyanywa. Wa pasitori aribagira, asanga yanyoye ikiyeri, asanga ariko je wa mugabo, wa muntu turi kumwe, ndamurya kara nti: "Mbega wabonye wa pasiteri kari kanyoye ikiyeri?" Ni kandi nti ivyo bintu jewe uko ari gusigurira, turiherana, ndamwerana, ndamubwira nti: "Ibi bintu rero uzi n'amakuru rero, ugira wibwe basha, ntugira wibwe neza." Burya uwo muntu amahera yafise, wanashaka nabo bantu barashaka ayo mahera kugira ngo bayatwibe, barashaka ukuntu uwo mugabo boyamutwara. Wowe caca aramubwira: "Ntumviza rero, we ndabona yuko bashaka kukwiba kandi bamaze kubipanga. Ebana, jewe ariya mahera ndakwereka ahanyene umuntu tuyabitsa ya mahera." Nca ndayamwaka, turayabitsa umuntu. Wa muntu mu nyuma aratahura yuko bagira bamwibe. Hama ivyuko ngo mu ibindi bakwereka ni gusinya, ngo turasinya, ngo tugire icegeranyo, ngo kuma y'amahera, ngo canke ndaguha ushira kuri konti. Mpiga ivyo wumva biba bivuze iki? None umuntu gusinya, umuntu nimusinya, hama ayo mahera akagira akayakwiba, akayakutwara, akakubwira ati: "Genda witware." Erega mugiye kuburana, wewe bizogufata umwanya kugira bagusubize amahera. Kandi nimwaja kwitwara, azokubwira ati: "Umviriza rero." Naho muzoja mu butungane, azokubwira ati: "Amahera ndayemera nayamuriye, reka nzoza ndamuriha make make." None uzohomba ninde? Ha uzohomba wewe, kubera amahera yawe bazoba bayatfashe, bagize iki. Ni ukuvuga ivyo birya bazokubwira ngo murandika, musinye, ntaco bivuze. Ntaco bivuze. Nk'akarorero, kandi urumva ivyo bintu vy'ubusuma ahantu bigeze ku rwego ruteye ubwoba, aho uja wumva uwo muvukana akubwiye ngo urumva ngo hariho umuntu ngo yambwiye ngo ibintu ngo vyo kuja hanze ngo bisaba ngo 2000, ngo bambwiye ngo turasinya, ngo ni umuntu ngo w'umutama, ngo abikora, ngo yiyubashe, ngo yabaye hanze. Ndamubwira: "None se yabaye hanze he?" Ngo yarabaye mu Bubirigi, ngo yarabaye ngo mu Budagi. Hano urumva ngo ivyo bintu ngo hamwe ngo amahera ngo ndayarishe, ngo nzoca ngo ngenda ngo muri ngo noca nja ngo muri Polonye, ngo azoca mfasha, ngo azogira iki. Ndamubwira gasha inibura yako atavyigiturire bibaho, atagiturire uha abapolisi ngo bagufashe urengane canke ugire iki. Ata muntu ino, nta muntu yofata ngo agira afate risque ngo aze nta muntu akuja kuvugira muri leta. Donc dosiye iwawe ari dosiye iwawe, nta muntu yoza kuja gukorera amanyanga ngo ibintu vyawe bitore umurongo, ngo bigire iki. Cyane je umuntu je ndumva agira kwibe ngo yambwiye ngo, kandi ngo ndiko ndabibwirwa ngo n'umuntu ngo w'inshuti, ngo jewe ndibaza ko ari ibintu ngo bimeze neza, ngo nta escroc burimo. Ndakubwira nti: "Wa muhungu, ivyo bintu rero bagira bakwibe." Nti icambere coco nta muntu azoza kukuvuga uwo muntu, nta muntu iburaya, nta muntu, ntawe uzoja gukorompa abapolisi we ngo agira gukura aha n'aha n'aha kuzana. Ni nta nje mbona ibintu bigoye cyane ivyo bintu yagusiguriye. Hama ikindi baca bakubwira bati ngo urumva ngo dosiye rero ngo izoca inyaruka, ngo uce uraba rero ngo uje ngo muri Kenya, ngo canke uje muri Tanzania, ngo kugira urindirireyo, ngo ugire urindirireyo kugira ngo ivyo bintu vyawe bice bigenda neza. Donc urindiriye ebana je ndabazi abantu benshi, ugasanga yuri yagiye muri Kenya, ugasanga yagiye muri Tanzania. Kandi kenshi ikizotuma kigutera amakenga, bazokubwira ibihugu bidafise umwene wewe ubaza amakuru neza. Kenshi ntibazokubwira nk'u Rwanda, kuko u Rwanda birabizi, bavuga Ikinyarwanda, vyo korohera communication. Woca ugenda ukabaza uti: "Ibintu bambwiye nivyo?" Bazokubwira ibihugu vya Tanzania, bakubwira ibihugu vya Kenya. Hama kenshi iyo rero ivyo bintu kugira bakwibe neza barashiramwo abategetsi. Ndibuka ko mu minsi yahera hari uwundi karambwira ngo urumva ngo ari ibintu ngo vyo kuja hanze, ngo vyo kuja ngo muri Suisse, ngo ni umuntu ngo wo mu butegetsi, ngo reka arabidufasha, ngo ibana ngo bimeze neza. Ndabwira sha muri ibintu iyo ibihugu, abantu, ibihugu benshi baravyitiranya, sico kimwe n'ibihugu vyo muri Afurika ushobora guhiga umutegetsi kanaka ukamubwira ati: "Jewe mfashe iki, ndaguha amahera." Ibintu vyo hanze nta bategetsi urondera ngo ugira ubahe ibiturire ngo bagufashe ibi n'ibi n'ibi. Ivyo bintu rero biba bigoye cane. Hama ikindi, ibihugu bakunda kubesha abantu, bakubesha ngo Australie, bakakubesha izo za Suisse, za Suède, za Canada. Bazokubwira ibihugu, kenshi ntibazokubwira ibihugu biri ivyo bihugu ntibazokubwira Italie, ntibazokubwira Espagne, ntibazokubwira. Bazokubwira ibihugu vya bindi bimwe kugira ubijemwo déjà biba bigoye cane. Bon, ubu nibaza ko nawe nashoboye bobesha ngo babwire nka Etazini muri Amerika, kuko murabizi ko Trump vy'amaviza vyo vyabikuyeho. Donc mu kurangiza kw'iki gice kijanye n'ubusuma buhaba, wewe umuntu akakubwira ko ashaka kugufasha, donc abikora ivyo bintu, muze muje kuri Google, muje kuri site officielle. Nk'akarorero, we ni waba utashoboye kuvyikorera ku telefone, uzomubwira ati: "Okay, nk'akarumbwiye ko tugomba tuje muri Pologne, sawa, zana site yo kurondera akazi, okay, bicomplète turi uzombwira umunsi nze tubicomplète, email yanje, nzogwa email yanje." Hama ya société itanga akazi yo muri Pologne izo yishuye mail ikaguha akazi, burya uzoca ubona muri email yawe, uca ubona uti: "Narose akazi muri société nini." Hama ivyo niwaca uronka contrat y'akazi, ivyo uzobibonye ati: "Ndarose contrat y'akazi." Hama nihagera ko musaba visa, naho nyene ushiramo email yawe. N'ahantu muca ni muri ivyo bihugu biba vyarakreye amantuze ni nk'amasite ucako mu gusaba iyo visa. Wewe rero iyo visa urashiramwo umwidondoro wawe, ugashiramwo email. Ni ukuvuga iyo visa ibonetse, message ni wowe uyibona, apana ko umuntu akubwira ngo urumva ngo riha amahera ya naya naya ngo nzoca ngira ibi. Ivyo bintu vyose bakora buca kuri internet. N'ubu woshaka ukavuga, urabona nk'akarorero, bashizeko ibintu ngo vyo kuja ngo muri Itali, ngo hari ngo université yatanze ngo ntuze bijya biroshe guca ubiverifya, uca ugenda kwirya shuri hakurya bayanditse. We nawe utoca kwirya baguhaye, wandika irya shuri, uca mu ma information urabe mbega hari amaviza iriko iratanga. Ya munsi haba hariho ama contact y'iyo university, uca uyandikira email biti bigenda gute? Mu gihe nk'umuntu hari uciye avuga ati: "Email noca ndayandika gute?" Uteshaje ChatGPT cyangwa uje muri Google wandika ati: "Je vais écrire un mail kuri ishuri ni ushaka kuvyandike mu Kirundi." Uti: "Nshaka kwandikira n'ishuri ndayibaza amakuru y'ivy'amabourse." Ni ChatGPT canke email iraguha ikica kuguha ikete urungikira aho hantu. Amakuru yose uce urindira amakuru yose, bazoca bayakubwira. Hama wumva nibaguha visa, vyose bizoza muri mail yawe, uzobibona. Ni ukuvuga uwo muntu kame muzomuriha ibintu bizoba bigaragara. Ntagire umuntu ashobora kukubesha ibintu we ngo uzana amahera ngo ivyo bintu ndabikora. Oya, vraiment azobagera kubesha. Ibintu vyose ni je nivyo mbona umuntu yotera kwa attention cane. Hama niba bariko barabikubwira, ntuce wahamuka cane, wumve ko ibintu vyose ari vite fait, vite fait. Uhanuze umuntu umwe n'uyundi. Wara nk'akarongo nk'uwo muntu je w'inshuti yanje yaheruka kumbwira ngo ambwira ivya Polonye. Ni ukuvuga iyo atabimbwira, yewe afata akihorera, yari kuza kubimbwira ngo bwabo ni ngo narayishe amahera, ngo none ngo bayandiye. Mugabo kubera aje akabimbwira, akambwira ngo bantu aba n'aba n'aba, nkamubwira ntoke wewe mpa ma contact y'abo bantu, bambwira ivyo bintu ingene babikora, ambwire nti jewe ndamwibarize neza ivyo bintu, ndamubaze ibibazo. Ndamubwira ibintu vyinshi, ndabimusigurira, niko kubona ati: "Ah, vyose ndiko ndibwa." Kuko naye kumubaza, kuko akambwira uko kuntu yobikora. Hama okay, tuje mu gice cya kabiri. Ati none urumva ko bon, icya mbere urumva ndababwiye mwirinda abo biba niki niki. Icya kabiri none umuntu aca yibaza ati: "None umuntu yoja hanze gute? Yokora iki?" Ikintu rero ushaka, je mu isanzwe avec ivyo maze kubona, ushaka kuja hanze, wohaja hanze uciye mu nzira y'ukuri, apana vya bindi vyo ngo vyo guca mu kinyegero, ngo jewe ngo we bana. Woca mu nzira y'ukuri. Iyo nzira y'ukuri rero nayo woyicamwo gute kugira ngo uronke visa vyoroshe? Urumva ndabizi ko bon, uriko arumviriza bino bintu canke uzovyumviriza, ndabizi ko en tout cas yaje kuvyumviriza kuko peut-être arashobora kuba yiyumvira kuja hanze, canke ari uwo babona ati: "Nobwira umuntu kuja hanze bigenda uku nuku nuku." Jewe ikintu ca mbere mbona nk'akarorero, reka ntange akarorero nk'umuntu X arifuza kuja muri Serbie nk'akarorero, canke arifuza kuja muri Italy. Rero wowe ukaba wifuza kuja aho hantu, biraja kuhava bikugora ko baguha visa yaho. Kuhaja biraja kugora cane, baraja kukwima, usange birakubabaje, biguce n'intege yuko abantu wifuza nk'akarorero kuja mu Budagi, wifuza kuja hehe, mugabo biraja kugorana kugira bahaguha aho hantu. Rero ikintu wokora ni iki kugira ngo uje aho hantu wewe wifuza? Icya mbere, abandi bantu batanga amaviza baravuga bati: "None okay, umuntu ariko aradusaba kuja hanze, none ashaka gukora iki?" Ndabizi ko benshi avuga ati: "Okay, tugomba gutembera." Umenye ko ari umuzungu, ntugire ngo uzikire umubwire ko ugomba uje gutembera. Wewe ni ikintu c'ikijuju kitaja kuhava naco cicara hasi kikiyumvira. Wewe araja kwicara hasi yiyumvira, avuga ati: "Ah, okay, aravuze ko ashaka kuza gutembera. Okay, reka turabe amaze gutembera hehe." Urumva bati none hari umuntu yifuza kuja gutemberera muri Itali ataratemberera, nk'akarorero, ataratemberera no mu Buganda, ataratemberera no mu Rwanda? Urumva ico nico kibazo ca mbere kica kihaba. Rero ukaba ukeneye kuja hanze, ndabizi ibintu ngira ndakubwire nta. Shana abantu bakuze usanga babikubwiye ivyo bintu. Benshi ntavyo bazokubwira, nta n'umuntu namwe. Wewe uzobikubwira ni wa wundi nyene, wa wundi w'inshuti ashaka kugufasha. Nk'akaroro, ukaba wifuza kuja gutembera, ukifuza kuja mu ico gihugu kanaka, banza ugende Dubai nk'akarorero. Hama umuntu aca yumvira ngo none ngo Dubai, ngo urumva wowe ugende gutemberayo, niwashoboka bigakunda kuja gukorayo, hoho wumva zoba ari sawa. Niwakuja gukorayo, burya hari ubumenyi uzunguka. Nivyo jewe nabwiye, murambwira abantu. Bon, kuja Dubai si ukuvuga ngo hari abaca bamenga baswatse bakabisuzugura canke iki, mugabo harya urumva usivye akazi uzokora ukaronka amahera, hariho na expérience uzogira. Hari ivyo uzomenya bizogufasha no mu Burundi, ukavuga ati: "Ah, kumbe vya bindi, ibintu bimeze uku nuku nuku, ubuzima bumeze uku nuku nuku nuku." Donc ubuzima wabayemwo hariya bukagutuma ubwo buzima burya ibintu uzobonera nk'akarorero wagiye Dubai uzobitahura nko mu nyuma, niho uzobona ati: "Ah, bwaho ndi mu Burundi." Sinzo, murantunga, sinzo twigeze kuvuga two turavuga ngo bwaho ni ngo mu Burundi ngo twara tuvuga ngo turakora, ngo bwaho ndi dusanze ngo bwaho ni ngo mu Burundi tudakora. Ugasanga mu Burundi umuntu azi nyene ko akora cane, mugabo ugashika ahandi hantu ugasanga bwa bundi abantu hari abandi hantu bakora cane. Donc ugasanga hariho niwa expérience uzogira rero. Nk'akarorero ugiye Dubai, nawe dufate ugiye gukoraho ni sawa, ugiye gutembera ivyo n'akarusho. Gutembera rero uti bizogenda gute? Wowe uzogende Dubai, hama warashaka wimarire iminsi ngahe, urare muri hôtel, uhige ya hôtel imwe uriho amahera makeyi. Hama hageze kurya, ntuce uja mu maresitora ngo ngira nkomande nge ibintu bizimvye. Oya, mu ma villes yose haba hariho uturesitora bagira amafiriti, bagira n'inyama, donc babikubwira ngaho ni juste amayero makeya, amadolari makeya, ugaca urya, ugaca witahira, urashika ukagura amazi ugataha. Uzoba wagiye kubigira nka comme objectif, nta urumva uce witahira. Hama ubugira kabiri uze ugende muri Turki. Turki naho nyene umare y'iminsi ngahe, uce witahira. Urumva ni système wewe ni uko ijya passeport yawe. Burya nico gituma bakubwira bati: "Dusikanire passeport." Ni kuba kugira uyisikane baraba amazina yawe gusa. Ego, baba bakeneye kubona umwidondoro w'iwawe, identification y'iwawe, mugabo baba bakeneye ko muri passeport yawe babonamwo aho umaze gutembera. Hama upime, donc upime, hariho nka za Qatar, hariho na Israel, ugende gutembera, ugende nyene, wewe ugende nyene uza urafata kuko urumva ivyo vyose bisaba uburyo. Ugende umereyo naho nyene nk'imisi mikeyi, naho nyene ico witahira. Nugira hamwe habiri, ugende Kenya, naho nyene utahe. Wowe uzoca uhengera rero, uce rero hahandi wifuza kuzosaba, uce ugenda uhasabe, urabe ko uzohabura ahantu. Bon, nk'akarorero nk'umuntu ari Dubai, azofate afise irya ID yiwe, ave muri Dubai aje nka Qatar, atahe, ashaka agenda amare umunsi umwe, ave Dubai aje Turki, ashaka amare umunsi umwe, naho nyene asubira inyuma. Hama azoca asaba muri Grèce, niba atamuha visa azoca azambwira ati: "Ya visa ntayo bampaye." Canke aca asaba muri Serbie, naho nyene azoza ambwira ati: "Ivyo vya bintu bavuga narabigize ntivyakunze." Urumva aho hose wumva uko aho uzoja aho hantu ntuzoba wagiye kurya ikirori, kuko wumva ni objectif wowe uzoja uja misi yose. Wumva kukubwira ugenda ahantu il faut kubukinga restaurant, ureserva restaurant. No hôtel uza uragira amahera makeyi, apana amahera menshi. Hama nari nababwiye hariho ibyiza vyo gushika mu gihugu ushitse na visa. Mw'ico gihe washitse, igihugu cose uzojamwo ushitsemo na visa yawe, que ça soit, bon, n'importe où ushitsemwo ufise passeport, ufisemo na visa, sha uba uri umuntu atekanye, uri umuntu wewe ntuba ugenda urabundabunda, nta vyo kubona polisi ngo winyegeze, nta vyo kugira iki. Sico kimwe rero n'uwo azoshika muri ico gihugu yaciye mu nzira z'ibinywabi. Uwo muntu, bon, sinoja mu ma détails maremare, mugabo umenye ko umuntu wese uzoba uzi yagiye mu gihugu kanaka ata visa afise, arahahurira n'ingorane nyinshi cyane, nyinshi cyane, ku buryo ato kubisigura uno mwanya vyohava bidutwara umwanya muremure. Nkoshika ngaho mu Burundi aje gutembera afise ivyangombwa, afise visa muri passeport yiwe, agashika ngaho i Bujumbura, urabona ko antu kuko yotembera yidegemvya, ata muntu, adafise ubwoba niki. Mugabo nk'uwoca yumvire rero hoca haza nk'uwundi muntu agaca yinjira nk'aho i Bujumbura ata vyangombwa afise, mwumva yo gutembera yidegemvya? Mwona ko ata bantu bomugora? Mwona ko ata kibazo na kimwe yogira? Nivyo rero no hanze, no mw'ivyo bindi bihugu nuko wowe ukamenya ko uhashitse nk'akaroro wewe washikiye mu kindi gihugu nk'hariya, ugaca uja mu kindi gihugu, urumva ko aho wari ufitiye uburenganzira wahavuye uja ahandi. Rero hariho ibibazo, ingorane uzogira nyinshi cyane. Ari ivyo rero mvuga nti vyiza woja mu gihugu ufise ivyangombwa, udaca mu binyegero. Ari ivyo rero vyatumye ndababwira nti wogira ibi n'ibi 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 kugira ngo ushike mu gihugu uri mu nzira nziza mure. Mugabo jewe nk'umuhanuro noho umuntu nuko ushaka kuja mu kindi gihugu, uzogende mu nzira zemewe n'amategeko, niho uzoba uri utazohabundabunda, niho eka ibintu niho bigenda neza cyane. Sawa rero, murakoze, mwakoze kutwumviriza. Mwandaye mugira subscribe, mugira mu partage n'ama j'aime, mugira n'ama commentaires y'ibindi bintu twobaronderera. Murakoze.